Damer och herrar, eriti naised, te peate nüüd hakkama meestest kinni hoidma. Vaata, te olete siin ise saanud nautida küll täna õhtul, aga nüüd hoidke meestel kätest kinni, sellepärast, et järgmine match on naiste match! Võitluseks. Helenat me oleme see aasta juba Eestis näinud augustikuus. Jaa, see oli võimas värk. Matši pidamas. Jaa. Aga Heidi Eestis on esmakordselt. Heidi jaoks on tema Eestis teadlik ainult tänu Eurovisioonile. Jaa, nõnda ma kuulsin. Aga tõotab tulla midagi huvitavad. Ja publikult suudab taas nõmmata. Nii, mõlemad naised on nüüd ringis. Kohtunik vaatab üle. Oma teema on seal toimumis jälle. No eks nad ole minevikus siin mõned korrad vastamisi olnud ja eks seal on jäänud mõni probleem lahendamata. No nii, Helena kütab publikut üles. Heidi siis juba, nagu näha, keskendub. Ja match on avanud. Heidi üritab viisakalt matchi austusavaldusega avaldada. Ma arvan, et siin läheb jälle sellises kassi võitluseks ära. Jaa, eks nad ole sellised iseteatlikud naisterahvad ringis ja tahavad mõlemad võita. Eks see selle asja mõte olegi? Eks see nii ole, Asso, eks see nii ole. Nii. Esimene heide on tehtud ja on randmelukus. No nii, juba läks siin väänamiseks. Siin on näha, et siin on klassikalist tritimaadlust sees ja eks tüdruk ole nii mõndagi juba Jaapanist õppinud, et lukud ja asjad on väga teemastel. Palju tal seda pagasit oli mingi üle 10 aasta juba või 10? 9 aastat nüüdseks on Heidil kogemust ja noh, sina inglise maadluse stiili tunned nii või naa ära, sest olles ise ju seal ka õppinud.
Absoluutselt, siin on näha, inglise stiil on juba kõvasti sees ja seda väänamist. Ja Heidi on võtnud selle otsuse, et tema hakkab domineerima. Üks, matsi. Kaks ja, ei ja piirdus oli kahega. Kaks, oli kaks, siin oli näha. Õlad olid maas, ainult piirdus kahega. Helen ütles just kohtunikule, et see kõik on alles soojendus. Elame näeme. Või nii. On rivaalitsemist näha ringis. Nii. Ja taaskord. Haigil kuidagi need haarded ja lukud õnnestuvad väga hästi. Ära praegu. Õlad maas ja ainult üks. No nii, naised on valmis jälle catchima. Mehed on unustanud kaasa elada, ma ütleks mehed selle. Mehed on unustanud kaasa elada, sest mehed süvenevad praegu siin millelegi muulest. Ta on nii vaikseks jäänud, ma vaatan. Ta on jube vaikseks jäänud siin saalis. Järjekordne lukk. Kõik on korras. Ja unustadega täna aitäh Rock FM-ile, kes saatis meid fänne siia ja promos meid siin kõvasti terve kuu aega. No, Rock FM on Eestis ainuke raadiokanal, mida peaks iga wrestlingu fänn kuulama. Ja daamid ärrad, ärge unustage, et täna on esinemas ka Metsatöll, meie enda Eestimaa metal. Wrestling ja metal on alati käinud käsi käes. Helena Sixt saab hoiatuse hammustamise eest. Kas tõesti hotellis ei anta siis korralikult sõige, et on vaja siin hambaid teritama hakata? Ma ei kujuta ette, naistel on mingi oma teema ju ikka selles suhtes. Et ma ütlen, ega ei tasu neid kurjaks ajada, sa hakkad saama nii, et ise ka ei usu. Ja. Neil relvi on, küüned ja hambad ja... No nii, ja nüüd, okei, siin on teada, ma tean, see on Briti ja Jaapani stiilis olev lukumaadlus. Aga ei, Helena arvab teisiti. Helena kavaldas üle. Juhu, siis Helena ei ole kursis Jaapani stiiliga väga. Ei ole vist. Põhjama neiu nagu... Dropkick, daamid ja härrad! Ja Amazon ärkas ellu, dropkick on tehtud. Ja ringist välja! Ja match läheb ringist välja. Publikule lähemale. Siin peab püsti tõusma, et näha kõike, mis toimub. Läheb käest ära, daamid ja härrad, niimoodi näoga vastu ringi, otse vastu ringi. Ja juuksed lähevad mängu ümber roubi, ümber nööri. See võtab skalbi maha, kui väga kõvasti tirida. Ja otse posti! Kas sa teed nalja? Otse ringi posti, daamid ja härrad! Selline kokkupõrge metallpoistiga ei ole meeldiv kogemus. Ei ole tõesti. Kohe kindlasti ei ole see meeldiv kogemus. Ja Heidi Katriina praegu läheb otse edasi ja ai! Helena avaldas üle. On teised plaanid, daamid ja härrad. Daamid ja härrad. Ja selline põlvelöök vastu nägu. Ja. Heidi läheb üles ja otse! Leg drop, daamid ja härrad. Selline tugev. Close line näku. Ja olad maas. Üks, kaks. Ei tulnud kaks. Ära. Ei tulnud jäi ära. Kaks. Aga samas on hea, meestel on veel rohkem. Ja see oli two count, daamid ja härrad, two count. Naistel on see maadlus ikka väga raske, mida küll ei kujutaks ette, et keegi pidevalt mu juustes elaks. Ei, see on päris raske, siin on, jah, siin... Eks see ole tegelikult keelatud ka, ma kuulen, kuidas kohtunik ei luba teha neid asju. Ja. Eks teemul ole raske seal naiste vahel, kui ikka naised oma vahel kismasse lähevad, siis... Oi, milline sohk. Ja aga mõnitamine, Helena, mõnitamine käib praegu. Me nägime augustikus samamoodi, et Helena on siukene
alanda, vastast alandava maine poolest tuntud, et põlvega. No nii. Nii Amazonil. Milline mõnitamine siit kohe tuleb? Alandab, alandab mõnitus. Ei taha küll nii kenat naisterahvast doktor sadismiga võrrelda, aga... Aga ma jätan selle lause lõpetamata. Jaa, siin ei ole mõtet edasi rääkida sellest. Nii. Ja kohtunik tuleb praegu. Jaa. Oleks viieni jõudnud lugeda, siis oleks... Kohtunik hoiatas praegu, et ta teed disklafti, kui siin veel tükk aega sellist lolitamist või jamamist tuleb. Et sellist asja paraku, jah. Ei saa lubada ringis. Ja daamid ja härrad. Amazon taas kord ärkas ellu. Ja dropkick! Corner dropkick otse näkku. Ja tuleb üle viimine. Ja, ei tule. Siin läheb keerlemiseks praegu. Ja praegu otse väänamist ära, daamid ja härrad. Otse väänamist ära. Milline? Oi. Kas ta annab alla? See on ju valus. See on alaseljale meeletu koormus. Selline asi ei ole. Ja tuli! The Golden Amazon! Daamid ja härrad! Teie võitja! Britian Amazon! Heidi! Katrina! Ja ma saan aru, Helena on väga-väga kuri praegu, daamid ja härrad. Oli aru saada, kuigi ma väga ette ei kuulnud, mis on sulle ütles. Helena ütles, et Heidi oleks pidanud siis klappi saama. Et see siin on soht. Noh,